Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Alam, berjumpa lagi dengan kami Sekolah Alam Pacitan. Di video kali ini kami akan belajar bersama-sama dengan kalian bagaimana cara melipat pakaian agar terlihat rapi. Yuk ikutin terus. Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
cara melipat pakaian disesuaikan dengan jenisnya. Demikian video dari kami. Selamat mencoba di rumah Sobat Alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.